الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лакха волча АллахӀа ший халкъа юкъе даьхад-кх вай пайхамарашка гӀолла хозагӀа долаш дола, лерхӀаме долаш дола, деза долаш дола гӀулакхаш. Вай хьалха дӀабаха болаш бола пайхамараш а, къаьстта вай пайхамаро а, صلى الله عليه وسلم, хозагӀа долаш дола, лерхӀаме долаш дола, Далла гарга деза долаш дола гӀулакхаш гучадаьхад-кх цо адамашта юкъе. МалагӀа гӀулакхашца Далла гарга цун дарж лакхадоал, малагӀа долаш дола гӀулакхашца Далла гарга цу сага дарж лохалу. Иштта а Элчано, صلى الله عليه وسلم, адама юкъедаьха долаш дола, адама бӀаргадайта долаш дола хоза гӀулакхех гӀулакхаш да-кх сага нахаца кӀаьда-мерза хилар, сага нахаца сабаре хилар а, къаьстта а ший дегӀаца а из Ӏимерза хилар, Ӏимерзал цо гучаяьккхар, къаьстта а ший дегӀаца а из сабаре хилар. Далла гарга лерхӀаме болаш, хоза болаш болча белхаех болх ба-кх саг нахаца Ӏимерза хилар. Сага а моллагӀча хьала тӀехьа а сабаре хилар, из сах ца хилар, сихо а цо гуш ца яхар а. Вай Элчано аьннад-кх, صلى الله عليه وسلم, хоза долаш дола гӀулакхаш дувцача метте аьннад-кх цо: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Халкъа юкъе эггара лакхагӀа долаш дола, эггара лерхӀаме долаш дола гӀулакхаш гучадоаккхаш вайта ва ше, аьнна. Цхьан дийнахьа Элчанга хаьтта хиннар-кх, صلى الله عليه وسلم, малагӀа хӀама да эггара дукхагӀа адам ялсмале дохийтаргдолаш дола хӀама, малагӀа хӀама да из, аьнна. Элчано аьннад-кх, صلى الله عليه وسلم, цу хаттара жоп луш: «تقوى الله, Даьлах кхерар да хьона, وحسن الخلق, хоза гӀулакх Ӏолелар да хьона». Бакъ долаш а, хоза гӀулакх долчун мара Даьлах кхерар хургдац. Даьлах кхерар долчунгахь мара хоза гӀулакх хургдац. Уж ши хӀама вӀаший дувзаденна да уж, вӀаший къаста йиш йоацаш да из. Даьлах кхераш волаш вола саг, ший эгӀазло ӀотоӀаеш хургва из, нахаца Ӏимерза хилар гучадоаккхаш хургва из. «فلا بقاء لأمة ماتت أخلاق في قلوب أبنائها». Жайно йоах-кх, нагахьа санна цу къамагахь цар долаш дола хоза гӀулакхаш цар дегашкахь уж дӀадаьлча, цар леладеш долча гӀулакхашкахь, вахаргахь из дӀадаьлча, боккъонца долаш дола, денна долаш долча умматах тара ба хьона уж, аьнна. «وشعب بلا أخلاق», иштта йоах дӀахо, шийгахь гӀулакх доацаш бола кегий нах а, мехкарий а, «كجسد بلا حياة», дайна долаш долча дегӀа мишта тара ба хьона уж, цхьаккха шоашкахь пайда боацаш болча нахах тара баьб уж. Лакха волча Дала из хоза гӀулакх дувцача метте йоах-кх: «بسم الله الرحمن الرحيم», вай Элчан хьакъехьа: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъал а хьо доккхача гӀулакха тӀа ваьв оаха, вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча Дала иштта а из хоза гӀулакх дувцача метте йоах-кх цхьаькханех: «فبما رحمة من الله», Даьлера къахетамца, «لنت لهم», хьо царца атта хила хьо, кӀаьда хила хьо царца. «ولو كنت فظا غليظ القلب», хьо дог шога долаш, хьо шогале йолаш валаре, «لانفضوا من حولك», хьона гаргара дӀабийна хургбар хьона уж нах. «فاعف عنهم», царех къинтӀера воалаш хилалахь. Нахаца Ӏимерза хилар, нахаца кӀаьда-мерза волаш хилар, хьай эгӀазло тоӀаеш хилар, хьай эгӀазло наха гучайоаккхаш ца хилар, лакха волча Дала а, вай Элчан гӀолла а адама белгалду-кх из Дала. وقال جابر, аьннад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цу Даьла Элчан кӀаьда-мерза хилар, цу Даьла Элчан хоза гӀулакх белгалдоаккхача метте: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, цу Даьла Элчанга цхьанне саго хӀама ма дийханзар хьона цо, قط, цӀаккха а, فقال, цо а аьнна, لا, аьнна, лургдац аз, е дергдац аз, аьнна, цо оалаш цӀаккха а аьннадацар хьона Элчано. Шийгара хӀама дийхачун хӀама луш вар хьона Элча, шийгара гӀулакх дийхачун цун гӀулакх хьожаш вар-кх Элча. Иштта аьннад цхьаькха наха а, из хоза гӀулакх а дувцача метте: من زرع الكرم والجود, камаьрша хилар ший дег чу дӀаелла волаш вола саг, حصد الحب والمودة, амма бакъда бӀаьсти дӀадийнаш долча хӀамах тарра, гурахьа цо чуэцарах тарра, иштта а ший дег чу из камаьршал, сийле дӀаелла волаш вола саг а, нах дукха безар а, нахаца Ӏимерза хилар а кхоачашду хьона цунга, аьнна. Иштта йоах цхьаькха наха: من زرع الحلم, из кӀаьда-мерза хилар ший дег чу дӀаделла волаш вола саг, حصد ثمرة السلم, даиман нахаца маьрша хилар ший дег чу дӀаделла волаш вола сагах тара ва хьона из. Даим нахаца Ӏимерза волаш, царца маьрша волаш, царца велавенна волаш. وقال имам Ӏали бин Аби ТӀалиба аьннад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: أول عوض الحليم, эггара хьалха цу нахаца Ӏимерза волаш вола сага кхоачаш бола пайда малагӀа ба цунга аьлча, عن حلمه, цу нахаца лелаеш йола Ӏимерзалонах, أن الناس, нах хилар да хьона, أنصاره, цун гӀончий. ТӀаккха цо вайна белгалдоаккх, хьо нахаца Ӏимерза хилар, хьо нахаца сабаре хилар, уж нах хьайна тӀаузбеш долаш долча, из нах хьона гарга боагӀаш болча, хьоца гарга хулаш долча белхаех болх ба хьона из. Даиман хьо нахаца Ӏимерза хуле, хьо сабарец хуле, уж нах даиман хьох хьерчаш, хьа новкъостий болаш хургба-кх уж. Нахаца кӀаьда-мерза хилар фуд, аьнна, белгалду-кх цхьаькха метте: الحلم, нахаца Ӏимерза хилар, нахаца кӀаьда-мерза хилар, مفتاح كل خير, масса долаш долча дикача хӀаман доагӀа да хьона из. Амма бакъда, والغضب, эгӀазло, مفتاح كل شر, масса долаш долча во хӀама хьаделаш долча доагӀа да хьона из, хьо эгӀаз ахар. Саг нахаца из Ӏимерза хилча, кӀаьда-мерза из хилча, дов хургдолаш дола, шов хургдолаш дола хӀама ӀотоӀаду цо, из дӀахьулду цо, шийгара а, нахагара гучадаккхаду цо. Амма бакъда саг кӀезига ваха, из эгӀаз вахача а, моллагӀа долаш дола во хӀама шайтӀо дог тосс цунна, моллагӀа долаш дола во хӀама хьаде аьле шайтӀо а даиман цунна хьехам бу-кх цунна шайтӀано. ТӀаккха во хӀама дарах а наха юкъе зулам доал, амма бакъда из эгӀазло ӀотоӀаяь, цо ший кӀаьда-мерза хилар гучадаьккхача, наха юкъе маслахьат хиле, тӀехьленна наха а, цунна а пайдане долаш, Далла гарга сий долаш долаш гучадоал-кх из хӀама. Из фуд аьлча, хӀу из: كف النفس عن الثأر, моллагӀча хьайна даьш дола зе юхадарах хьай дегӀ юхатохар да хьона из, وعدم مقابلة الأذى بمثله, хьайна даь санна долаш дола зе из наха юха ца дар да хьона из. Цхьаькха наха йоах из нахаца Ӏимерза хилар дувцача метте: الحلم, нахаца кӀаьда-мерза хилар, تجرع الغيظ, хьона тӀаена йолаш йола эгӀазлон кӀоргаш дайташ я хьона из, аьнна. КӀаьда-мерза царна нийсса дӀаоттадаьд-кх иштта а сага сабаре хилар. وأما الأناة, саг сабаре хилар, فهي التثبت وترك العجلة, ше хьадеш долча хӀамагахь из боккъонца а кийча хилар да хьона из, амма бакъда иштта цу хӀамагахьа чехка яр, сихо яр дитар да хьона цо. ومدح الله عز وجل, лакха волча Дала кӀаьда-мерза хилар, нахаца Ӏимерза хилар могадаьд-кх из, хоастадаьд-кх из. Лакха волча Дала йоах из кӀаьда-мерза хилар дувцача метте: والكاظمين الغيظ, шоай эгӀазло ӀотоӀаеш бараш, والعافين عن الناس, наха даьш долча халахетарах къинтӀера булараш. والله, Даьла-м, يحب المحسنين, дика деш бараш везаш ва-кх, аьнна. Хьайна даьча халахетарах хьо къинтӀера воалаш вале, хьо нахаца Ӏимерза вале, хьо нахаца кӀаьда-мерза вале, лакха волча Дала цу нахах цӀи яьккхай дукха дика деш бола нах, аьнна. Иштта а лакха волча Дала цхьаькха наха йоах: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة, воча хӀамои дикача хӀамои вӀаши цӀаккха нийсхо ергьяц хьона. ادفع بالتي هي أحسن, МоллагӀа хьайна даьш дола зе юхатоха Ӏа цул дикагӀа долаш долча хӀамаца аьнна. Цхьаькха йоах: ولما نزل قول الله تعالى, лакха вола Даьла дош дессача хана вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: خذ العفو, къинтӀера валар дӀаэца Ӏа, وأمر بالعرف, хозача хӀамаца амар де Ӏа, وأعرض عن الجاهلين, Ӏовдалча нахах дӀаверза хьо, аьнна. Из аят дессача хана, سأل النبي صلى الله عليه وسلم جبريل عليه السلام, вай пайхамаро Джабраил малайкага цу аята хьакъехьа хаьтта хиннар-кх. عن معناها, цу аята маӀанах. فقال, Джабраил малайко аьлар-кх: أن تصل من قطعك. Хьона букъ техар, хьоца гаргало хоадаьчунца гаргало хоаде яхар да хьона из. وأن تعطي, Ӏа далар да хьона, من حرمك, хьай ца луш бутачо. وتعفو, хьо къинтӀера валар да хьона, عمن ظلمك, хьайна зулам даь волаш волча сага. Тахан вай заман чухь а, тахан вай цу хӀаман тӀехьа, цу белхан тӀехьа дӀауйла йича, геттара хьо хьашт волча хана, хьона эшаш долча хана, хьона денна доацаш, хьона ца а луш, хьо вита волчун, кхоана хьога долаш хьо хилча, юха из хьога деха везача, цунна дала хала хул-кх сага. МоллагӀа хьайна зулам даьчунна а, цунна духьал къинтӀера вала хала хул-кх сага. Амма бакъда а, лакха волча Дала вайна укх аятаца гучадоаккх вайна, вай элчан гӀолла а, хьайна ца денначунна Ӏа далар, хьай хаьдачунца Ӏа гаргало хоттар, хьай ца луш витачунна Ӏа юха из далар а, гаргало хоттар а мел доккха белхагӀа болх ба из. Лакха волча Дала а, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа а цу сага ялсмале хургдолаш дола дарж лакха да-кх цунна, сий долаш да-кх цунна дарж. والحلم, из кӀаьда-мерза хилар фуд аьлча, خلق, гӀулакх да хьона из, يحبه الله عز وجل ورسوله, цу Даллеи Даьла Элчанеи, صلى الله عليه وسلم, дукха дезаш долча гӀулакхех гӀулакх да хьона из. Цхьан дийнахьа Даьла Элча волча заман чухь, صلى الله عليه وسلم, Ӏабдул-Къайс яхаш бола, Ӏабдул-Къайсах болча нах хьабаьхкача хана, пайхамар цхьан сага дӀагарга ваха, Аль-Мунзир бин Ӏаиз яхаш хиннав из саг, цунна дӀагарга ваха аьннад-кх Элчано: إن فيك, хьогахь, خصلتين, ши болх ба-кх, يحبهما الله, лакха волча АллахӀа дукха безаш ба. Фуд из аьлча, الحلم, кӀаьда-мерза хилар да хьона из, والأناة, хьо сабаре хилар да хьона из, аьнна. فقال, аьлар цу саго: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أنا أتخلق بهما, уж ши болх аз укх дунен чухь лелабарца иштта согахь хьахинна ба уж. أم الله جبلني عليهما, е Дала цу шин белха тӀа хьакхеллав ше, аьнна. Пайхамаро аьлар тӀаккха, صلى الله عليه وسلم: بل الله جبلك عليهما, цу шин белха тӀа хьакхеллав хьо, аьнна. Цох боккха шийна кхаъ а хинна, цох доккха гӀадвахар а хинна, хоастам бора цу къонахчо: الحمد لله الذي, хоастам ба-кх Далла, جبلني على خصلتين, цу шин белхан тӀа со кхелла, шин белха соца, сона тӀа хьакхелла, يحبهما الله ورسوله, уж ши болх ба-кх из, Даллеи Даьла Элчанеи дукха безаш хинна болаш ба, аьнна. ТӀаккха Даьла Элчано укх хьадисагахь белгалду-кх вайна цо хоастабеш болаш бола болх, саг майра хилар, низ болаш хилар а, из рузкъагахь шортта рузкъа долаш хилар дацар-кх хьоахадаьр. Амма бакъда Элчано укх метте хьоахадаьр, Даллеи Даьла Элчанеи дукха безаш бола болх аьнна цӀи яьккхар ба-кх саг Ӏимерза хилари, саг сабарца хилари. Иштта йоах Ӏаламнаха: لا يكاد يجتمع عشرة إلا وفيه مقاتل. 10 къонах гуллургма вац хьо, царгахь цаӀ хинна а, цхьа латарах ка йоалаш, тӀом бе ка йоалаш цхьа къонах волаш мара. Амма бакъда, ويجتمع 1000 ليس فيهم حليم, амма бакъда, 1000 къонах гулвала тоам ба хьона, шийгахь цаӀ хинна а Ӏимерза волаш, кӀаьда-мерза йолаш йола оамал йоацаш вола къонах хила, аьнна. وقال الأحنف, цо аьннад-кх иштта а, из кӀаьда-мерза хилар дувцача метте: وجدت الحلم, кӀаьда-мерза хилар корадир сона, أنصر لي, сона гӀо дир цу оамало, من الرجال, къонахаша деш долча гӀулакх чӀоагӀа, аьнна. وقال ابن المبارك, аьннадар-кх: ما أضيف شيء إلى شيء, цхьа хӀама вокха хӀамага дулларг ма дац, أزين, е тӀех хозагӀа долаш, من حلم إلى علم, кӀаьда-мерза хилар а Ӏилмага из дуллаш мара, аьнна. Иштта а дӀахо йоах Ӏаламнаха: من حلم, кӀаьда-мерза хинна волаш вола саг нахаца, ساد, аьла хинна дӀаэттав хьона из. ومن تفهم, из кхетаяь волаш вола саг, ازداد, цу кӀаьдмерз хиларгахьа, цу дикашкахьа совъяьнна хьона из, аьнна. والحلم, кӀаьдмерз хилар, خلق جليل, хозача гӀулакхех гӀулакх да из, من أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарах даьла а даьла, вай пайхамара даим леладеш, вай пайхамара вайга дийца долаш гӀулакхех гӀулакх да-кх из. أدبه به ربه, лакха волча Дала из кӀаьдмерз хилар, из оамал хьийхар хьона цу вай пайхамара, ليكون قدوة, из масал хургдолаш, وأسوة للناس, наха тӀатовжа моттиг хургдолаш, ليهتدوا به, цу хозача оамалаца, пайхамарца йолаш йола хозача оамалаца нах нийслургболаш, ويتأدبوا بأدبه, цу элчано хьийха долаш долча гӀулакхаца Дала цунна Ӏомадаь долаш дола из гӀулакх цу адамо леладергдолаш, аьнна. Пайхамара заман чухь, صلى الله عليه وسلم, Даьла элчано а цхьан сагаца а эсар дохкар леладаь хиннад цо, цхьа белгала ха а елла. Зайд бин СаӀнат яхаш саг хиннав из, яхӀуд къамах хьалха латташ болча нахах саг хиннав из. Даьла элчано цо вӀаший йийца йолаш йола ха чакхъяла ши ди, кхо ди гарга кхайсача хана, Даьла элчанца вера из саг. وأخذ بمجامع قميصه وردائه. Из Даьла элча ший асхьабашца Ӏохайна вагӀача метте тӀа а вена, цу Даьла элчан коч а аба хьа а лаьца, шогга цу Даьла элчан тӀа а хьажа, тӀачийхар хьона из саг. يا محمد, хӀай Мухьаммад, ألا تقضيني حقي, са хьакъ хьалургдолаш ма ца хьо, аьнна, аьлар хьона цо цунга шоггача оазаца. إنكم يا بني عبد المطلب, шо Ӏабдул-МутӀалиба дезал, مطلون, шоаш йилла йолаш йола ха тӀехьатетташ да шо, аьнна. ТӀаккха тахан адамо уйла йича, саго сагаца эсар дохкар леладеча, цар белгалъяьккха ха чакхъяллалехь, наха юкъе тӀа а вена, шоггача оазаца, цун барзкъах ка а тохаш, цу тайпа саго хӀама деча, мел хала хургдар вай тахан заман чухь цу сага сатоха а, цун дий хьона духьале ца е а. Амма бакъда, из мо долаш дола хӀама вай заман чухь из хьанийсделча а, саго фу де деза, малагӀа оамал дӀахьокха еза, гучадаьккхад укх къамаьлага Даьла элчано, صلى الله عليه وسلم. Из хӀама цу Зайд бин СаӀната даьчул тӀехьагӀа, فانتهر عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, وشدد له في القول, геттара цунна раьза воацаш, цунна эгӀазваха волаш, цунна тӀачувхаш волаш Ӏумар бин ХаттӀаб хьагӀаттар хьона. والنبي صلى الله عليه وسلم, амма бакъда вай пайхамар цу даьш долча хӀамана يتبسم, велавалар хьона из. فقال النبي, пайхамара аьлар-кх, صلى الله عليه وسلم: أنا, со, وهو, из саг а, كنا إلى غير هذا, хӀанз Ӏа еш йолча гӀирга хьашт мичад тхо? منك, хьол а, أحوج, тӀа хьашт да хьона тхо, يا عمر, تأمرني, Ӏа сога амар дар, بحسن القضاء, аз юхадала дезаш дола хӀама хоза юхадаларца. وتأمره, Ӏа цунга амар дар а, بحسن التقاضي, цо хьадехаш дола хӀама хоза хьадехарца а. Ӏа еш йолча гӀаран, Ӏа детташ долча цӀогӀан, Ӏа деш долча довна а хьашт дац тхо, тхо хьашт долаш дола хӀама малагӀа да, Ӏа хоза тхога аларца, аьнна. ثم قال, аьлар цо: لقد بقي من أجله ثلاث. Цо декхар даьккха долаш дола хӀама юхадала дезача хана чухь кхо ди ха йихийса хиннаяр, аьнна. ТӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, амар даь хиннадар: цу сага хӀама юхадерзаде, Ӏа цунна техаш дола цӀогӀа, цу цӀогӀа из кхеравалар бахьан долаш, дӀадала дезаш долча хӀамал кӀезига совнагӀа ле, аьнна, Даьла Элчано Ӏумарга амар даь хиннадар. فلما أعطاه عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Ӏумара, Ӏумар дӀа а ваха, цунна дӀадала дезаш дола хӀама, Элчано аьнна дола хӀама цунна дӀаденначул тӀехьагӀа, дӀадала дезаш долча хӀамал совденначул тӀехьагӀа, قال زيد, аьлар-кх: ما هذه الزيادة يا عمر, ер Ӏа совленна луш долаш дола хӀама фу хӀама да ер, аьнна. قال عمر, аьлар: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано амар даьд сога, أن أزيدك مكان ما روعتك, аз хьона тӀехьа цӀогӀа тӀатохар бахьан долаш, хьона ер дала дезаш долча хӀамал кӀезига совленна ле, аьнна. قال زيد, аьлар тӀаккха: أتعرفني يا عمر, со вовзий хьона, со малав хой хьона, аьнна. Ӏумара аьлар: хац сона хьо малав, аьнна. ТӀаккха цо аьлар: أنا, со Зайд бин СаӀнат ва со, аьнна. Ӏумара тамаш йир тӀаккха. Жугтий цу заман хьалха латташ болча Ӏаламча наьхах цар хьалха латташ волча саг хиннав из. ТӀаккха Ӏумара из цо аьлча: فما دعاك إلى أن فعلت برسول الله صلى الله عليه وسلم ما فعلت وقلت له ما قلت. ТӀаккха Фу бахьан дар Ӏа иштта, цу Даьла Элчанга из хӀама шуга хьадийхар а, цун барзкъах катухар а, аьнна, хаьттар цунга Ӏумара. Из аьлча, аьлар цо: «يا عمر, хӀай Ӏумар, لم يكن من علامات النبوة شيء إلا وقد عرفت في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم حين نظرت إليه إلا اثنتين لم أخبرهما منه». Ши болх мел боацар, дӀахо мел долаш дола белхаш, из элча хилар бӀаргадайна вар хьона со цунгара, ши болх мел боацар, аьнна, аьннадар цо. «يسبق حلمه جهله», цун Ӏовдаленах цун кӀаьдмерз хилар совдалар да хьона. «ولا تزيده شدة الجهل عليه إلا حلما», мел чӀоагӀа мара цунна тӀехьа харцо а, мел чӀоагӀа мара цунна тӀехьа Ӏовдале гуш ца яккхар да хьона. Цу ши кӀаьдмерз хиларгахьа валлахӀи эша ца луш, из кӀаьдмерз хилар а соввалар мара доацаш, аьнна. «وقد اختبرتهما», ши болх зийра хьона аз цунгахьа, малагӀа вар уж? КӀаьдмерз хилари, сабарца хилари. ДӀахо мел долаш дола белхаш цу элчангахьа хьабӀаргадайна вар со, аьнна цо, ши болх мел боацар. Цул тӀехьагӀа боккъонца а из элча хилар цун дег чу сецачул тӀехьагӀа, «ثم أسلم», иман диллар Зайд бин СаӀната. Иман дилла, цу Даьла Элчанца, صلى الله عليه وسلم, Табук гӀазоте ваха, цу гӀазота чу а тӀом беш волаш а, цу гӀазота чу дӀакхалхар хилар Зайд бин СаӀната. Даьла раьза хилва цунна. Иштта хинна Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, а нахаца кӀаьдмерз хилар а, сабар хилар а цо гучадаккхар. МоллагӀа а Даьла Элчанца дувзаденна долаш дола хӀама, цун дегӀаца, цун синца а хоттаденна долаш дола хӀама, мел чӀоагӀа мара цун яппар ца ярах, мел чӀоагӀа мара цун халахетар ца дарах а, Элчано даиман а кӀаьдмерз хилар а, сабар хилар а гучадоаккхаш хиннад. ДӀахо а Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, из кӀаьдмерз хилар дувц-кх. يقول أنس بن مالك, йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: «كنت مع النبي», пайхамарца дар тхо цхьан дийнахьа, صلى الله عليه وسلم, «وعليه برد غليظ الحاشية», цу пайхамара тӀехьа геттара цхьа шога барзкъа дувхар цунна. ТӀаккха шоаш болхаш аькха Ӏарбех саг хьатӀавена, цу Даьла Элчанна тӀаювхаш долча абах а, цун барзкъах катийхар цо, боккъал а цу Даьла Элчан а балам хьагучабоалаш, цун катухара яжал чов тӀехьа гучайоалаш. «ثم صاح الأعرابي في غلظته», геттара шога, дий хьона, из Ӏарби тӀавийрза, шога аьлар цо Элчанга: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, احمل لي على بعيري هذين من مال الله الذي عندك». Хьайна гарга долаш дола рузкъаех, хьай даь рузкъаех укх са шин иккал тӀа Ӏаддал, аьнна. «فإنك, хьо, لا تحمل لي من مالك ولا من مال أبيك». ЦӀаккха а хьай рузкъах, хьай даь рузкъах сона хӀама денна вац-кх хьо, аьнна. «فسكت النبي», пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо из даьчул тӀехьагӀа кӀезига юхасаца. «ثم قال», аьлар цо: «المال مال الله», рузкъа Даьла рузкъа да из. «وأنا», со, «عبده», цу Даьла лай ва со, аьнна. «ثم قال», аьлар цо: «ويكاد منك يا أعرابي ما فعلت بي». Ӏа сона даьча долча хӀаман духьал аз хьайгара чӀир эцарах кхераций хьо, аьнна. Ӏарбичо аьлар: «Кхерац со», аьнна. Пайхамаро тӀаккха аьлар: «Фу бахьан долаш кхерац хьо?» Цу Ӏарбичо аьлар: «لأنك لا تكافئ بالسيئة السيئة». Воча хӀаман тӀехьа во тӀехьа доажадеш вац хьо, аьлар цо. Цу метте Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, велавенна, ший болаш болча нахага амар даьд цо, цун шин иккал тӀа, цхьан иккал тӀа мукъа тӀа ботт, шоллагӀча тӀа хурма тӀа йотт, аьнна. Иштта хиннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хоза долаш дола, лерхӀаме долаш дола гӀулакхаш. Лукъманул Хьакима аьннад: «ثلاث», кхо хӀама да-кх, «من كن فيه», шийгахь хиннар, «فقد استكمل الإيمان», иман кхоачаш хиннад цун, аьнна. Фуд из аьлча: «من إذا رضي لم يخرجه رضاه إلا الباطل». Нагахь санна ше раьза волаш дола хӀама цунна бӀаргадайча, ше раьза валар, е кхы долаш дола, во долаш долча хӀаман тӀехьа ше раьза хилар гуш ца доаккхар ва хьона из. «وإذا غضب», эгӀазвахача, «لم يخرجه غضبه», ше эгӀазло гуш ца йоаккхар ва хьона из, «عن الحق», бакъ долаш долча хӀаман духьал, аьнна. «وإذا قدر», цун низ кхаьчача, «لم يتناول ما ليس له», ший хьакъ доацаш долча хӀаман тӀехьа а тӀа ца кхувдаш вар ва хьона из, аьнна. ТӀехьара а из кӀаьдмерз хилар мел дувц аьлча, «يذكر», хьоахадоаккх из, «أن الحلم», кӀаьдмерз хилар, «والصبر», сабар, «على الأذى», моллагӀа даьча долаш долча зена тӀехьа, «والعفو», къинтӀера валар, «عن الظلم», моллагӀа хьайна даьча долча зуламан, أفضل الأخلاق أهل الدنيا والآخرة. Укх дунен чухь а, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа нахагахьа эггара лакхагӀа долаш дола, эггара дезагӀа долаш дола гӀулакх да-кх саг Ӏимерза хилар, нахаца кӀаьда-мерза хилар, сабарза хилар. وأن الله, лакха вола Даьла, يحب من عباده هذه الخصال, е болх, е кӀаьда-мерза хилар, е нахаца сабаре хилар а, из болх лакха вола Дала ший лаьшкара дукха безаш ва-кх хьона. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.